आज de khokhwa je de khwa yu liso du shi bepite liso zu the liso times ko bi khokhwa beflango nyinga mi du shi de tima putsa tima tiri chama gflango gulni vato ko bi mu ka che du shi de nalun duile do shi yivu di magona ni ke bi je futsu hi kwa jiso ni yuti yumade Yangu Jihina de qua tipaza chichawa liu bi bama de chama gflango ke bije futsu hi kwa jiso ni yuti yuma nanglang kamtina ni ami ni tun tsinye ko ngwa hama ko ni tha Yangu Jihina de qua tipaza tili chichawa liu bi dozulalo nene hi jita Yangu kwa jo Bangkok kwa to jama bi hi 8M 335 kwa zvuto tiama tipama kwa gukwa chapa me kwa bi nanyido Juanga besune hojama ngalo gulini de gugwa chicha nama hojama kwa bi ko jibuta sene lifla tanani yizido yama juhi goti mamana ni to jio ngani juloyo bi balo gulini myama me li jilata pu lupa pa amya jolo walyama ngalo Doshinuma di magwana ni zamada bi beta ma hua tuka hua shato shi ika tuti mama zasene yangu kwa mwatsuyo gotianga bi bema do chama gflango yangu dagulo pishi yaltaji kwa zamada bi beta ma hua tuka sausage zasene mwatsuyo goji tialo hiwa zakadwa tuti shimana ni taing kwa bi butama hua tuka ti manga sene amita ko ni mangwa haman tun sunni ku mukwa tili kwa tuka bi sunni ti hade vutwa sunni tili zakma kwa bi mwatsuyo tili goji tialo atumana ni ashida asabe geyim kwa nga mi tili gola so jula ni tsuza za jina to shi ni manga bi besuni bepitama mi jwama ngalo Doshi muti magwana ni India kwe ichiti kwa tatsama Sri Lanka kwe kwa jiso mispadama yimi kwa bi dojiu bi baund chama gflango amini tun sunni ko ngahama kunta Sri Lanka kwe jizo mispadama Mahinda Rajapaksa mi kwa bi dojido to bukflalo spadama tuti yuna ni yinza iwa nishina ni Sri Lanka kwe de nyetsuko matsu Jilakama ngalo anyitsuku tili jikunga mi tsini nitu nitsini kukwa chilata titoko alitsi hi kukwa bi tapu banyana ni atamatsi shadi ilatia ngani kwegele iju ajibialitia hupavu kwa jo fuchitama nga mi tsima kfulani tili pashevo sutulatia ma ngalo anyinyi dushina ni timya kwa chedi ngaswa gulinya lana ma kwa ngami leshe dushijama gflango ngani kwa bi chafulama no koyo munamana ni Akwa subscribe isen yokwa tijima dingida ni ngwano ni tiflama timadi mangami no cha khite chilango golni nalwa nama jiso set doile ajse de khwa